Kaligito'y kabsat tintayo maamuan mawatan no kasano itin na ibagbaga iti pagarian iti Diyos. Dahil iti pagarian iti Diyos kabsat haan nga daytoy lubong intayo makikita no dikot adamot lang kat tayo iti pagarian iti Diyos adda iti ulog tayo. Digitoy tayo sa pimaten kaskat panan digitoy asorsorat intayo sa pimaten kadigi salmo. Takinuna nakabsat iti Salmo 45 iti 6. Iti trono o Diyos agnanayon nga awan inggana sitrom iti kinanintag sitrom iti pagarian dayta itinna kinuna. Tayo iti kabsat iti bagbagana nga addamot laeng iti taong kaon ganit pus tayo kani panong tayo nagturong iti Diyos tigitin nga hinaibagbaga. Tayo iti mabasa iti Lucas 17 iti 21 kaya di danto matpun ko na adtoy wano adda ijay tayo iti pagarian iti Diyos adda iti unagyo. Dayta kinuha na iti kakabsat nga adda ang mabasa kadigitoy anay lanad tilukot ti pagbasaan. Tayo iti mabasa kabsat iti Salmo 49 iti 1. Ipagnayo daytoy amin nga ili denggenyo dakayo amin nga agnaed itoy lubong dayta kaddaan ay surat. Isang kabsat sukimatin nyo kadi sukimatin tayo digitoy anakailanadan kadigitoy sorsorat. Iti mabasa iti Salmo 48 iti 1 nga kinunana dakkel iti Diyos ken maikan may daydayaw unay iti unegyo iti ili iti Diyos tayo iti nasantuan abantayin na. Tada tayo kapsatin na ibagbaga abantay na iti bantay iti Diyos nga damot laeng kada tayo ni kita nga naimaldit kadi iti puso tayo daytoy pakasaritaan na nin tayo sa kimaten digitoy anay lanad kadi gitoy asorsorat. Takakabsat datayo iti bantay na datayo iti ili na iti pagarian na ta iti adda nailanad kadigi sorsorat biig apangarig iti kaadwan na no intay sa kimaten hanket nga nainlubungan wadag pay sukabsat adda digiti nainlubungan apasit amabasa ngem iti kinagpaysuan na nakabsat digitoy kay ituturong tayo iti Diyos isu kas iti pangarig nagturong sa dingato digitoy ngayon na bagbaga. Tadi kita kapsat ang mabasa iti Jeremias 30 iti 24 nga kinunana dagiti mautudi ngalal daw mawatan yung daytoy asurat kinunana. So nga kada tayo adda tayo kadigiti mautudin nga al daw isu intayo kadi sukimaten iti napudno nga digitoy ngayon na ibagbaga kadigitoy nailanad kadigitoy sorsorat. So di kita kabsat so nga digitoy kabsat napapateg para kada tayo laeng gapu iti spirit tayo pagturong kinkuana iti Diyos ni kita. Iso nga papaabot ko kabsat digitoy ang nakailanadan kadigitoy sorsorat no mawatan nyo maamuan nyo kadigitoy mo pakasaritaan kadigitoy taunag nga adda anay lanad iti Biblia ket agyaman nakakabsat iti Diyos ama nakabalin ti so amin. Amen.